était une fois, dans un pays pas si lointain que ça, un petit garçon très en colère, Brutus ou Judas. Il s'engagea à poignarder son même sang sur la place publique. Tribunal populaire en plus pour que tout le monde applaudisse, mu par une jalousie fratricide. Une haine qu'on peut comprendre, mais qu'on ne peut pas excuser. Il a tout mis en scène à son avantage, le mouton noir de la famille Delon prostré à sa propre mise à mort. Il assistait, déjà vaincu, à son dernier repos. C'est l'histoire du père, du fils et de la fille chérie, des liens sacrés qu'on déchire en plein jour. Sans pitié, Delon est éternel, même quand on danse sur sa tombe. Le monde entier regarde et personne ne bouge. Au temps des invasions barbares, on l'aurait brûlé sur un bûcher à Salem. On lui aurait tranché la gorge au détour d'une ruelle vénitienne, ou empoisonné à Moscou. La question reste légitime. Élaborer un scénario chimérique, calomnieux, paranoïaque. Il dépouilla son père de tout ce qui lui restait, sa dignité, son honneur, son nom, ses dernières volontés, avec la complicité d'une presse qui roule pas vraiment cool, faisant la part belle au scoop non vérifié. C'est l'histoire du père, du fils et de la fille chérie, des charognards qui tournent la mort médiatique, servie la connerie humaine comme oraison funèbre, et la ruine du curé comme ligne de crête. On entend déjà sa voix d'outre-tombe hurler: foutez-moi la paix. Le cadet essaye de tuer le père une bonne fois pour toutes, en dansant sur sa tombe avec indigne le monde entier. Star international oblige, assiste à l'embrasement des maigres, reste d'une famille bancale, mais par-dessus tout à la destruction d'un mythe sacré. Rendons à César ce qui lui appartient. C'est l'histoire du père, du fils et de la fille chérie. Delon est éternel, qu'importe ce qu'ils font. Delon est éternel. Il était une fois un père et un fils qui n'a pas su rester fils.